Komandu PNTL kontinua buka tuir ema deskoñesidu ne'ebé na'ok no oho karau iha Venilale, Baucau, foin lalais ne'e. Komandu PNTL Munisípiu Baucau kontinua buka tuir ema deskoñesidu ne'ebé oho no na'ok komunidade nia animál hakiak, hanesan karau no kuda, iha área Benduku, suku Umana Iku, Postu Administrativu Venilale, Munisípiu Baucau, foin lalais ne'e. Komandante PNTL Munisípiu Baucau, Superintendente João Sanso Pires hateten, parte komandu simu ona informasaun katak karau ida ema deskoñesidu oho tiha, enkuantu kuda ida no karau ida mak ema lori lakon. Relasiona ho animál ne'ebé lakon iha Venilale, parte Komandu PNTL Munisípiu Baucau orienta ona parte Eskuadra Venilale servisu hamutuk ho autoridade lokál hodi hasa'e volume patrullamentu iha tempu kalan no loron. Karau ne'ebé mak Venilale hetan ne'e, dehan kuda karau ida lakon. Ida mak sira la konsege foti hela, ne'ebé na'in foti hela, ita prosesu lai, ita koordena ona, orienta tiha ona komandante eskuadra para atu koordena autoridade lokál iha ne'ebá, ita hasa'e hela ita-nia volume patrullamentu iha kraik hela. Atu nune'e bele prevene hela. Kualkér ita mós atu koordena ona, por ezemplu, ita bele haree took hela, ita sai sirkulár ruma ba Baucau de'it. Hanesan animál, bibi, kuda, karau, hakarak lakohi fatin ida ba fatin seluk tenke iha hela lisensa ruma, hodi nune'e ita bele evita hela. Evita hela animál sira-ne'e hela. Evita tenta tempu barak, ita sei realiza akordu ida-ne'e hela. Temos que katak sasán sira-ne'e, hakarak lakohi tenke liuhusi hela autoridade lokál, mai hela eskuadra sira ne'ebé mak besik hela, ou dala ruma sira floresta ne'ebé mak iha ita. Hakarak, ne'e para ita bele hatene hela. Para evita hela sasán balu ne'ebé mak agora komesa na'ok hela, la'o hela ne'e, para ita bele evita buat ne'e. Komandante PNTL Munisípiu Baucau apela ba komunidade sira, bainhira hetan ema ruma na'ok animál lalais, informa ba parte seguransa hodi halo intervensaun. Ema dehan deskoñesidu, ita sei buka nafatin hela. Oinsá para ita bele la'o sami de'it, maibé apela ba komunidade hotu-hotu, hetan karik ou koñese, bele fó informasaun ba polísia, atu nune'e ita bele prosesu hela. Prosesu ba oin. Maibé ita tenta nafatin buka hela. Entaun ita parte komandu mós deskonfia katak sira-ne'e oho mai ho grupu? Bele ita la'o, tanba ne'e mak sira-nia ekipa ne'e la'o, ita mós hakarak atu husu para ita-nia be Konsellu Polisiamentu Komunitáriu ne'ebé KPK iha hela Venilale mós iha, suku hotu-hotu ne'ebé mak iha hela, ita bele koopera ho polísia, polísia suku sira ne'ebé mak iha hela, atu nune'e ita bele prevene hela situasaun. Se situasaun balu ne'ebé mak iha hela, sira bele informa para ita nune'e bele atende lalais hela. Antes iha loron 24 fulan Jullu tinan ne'e, komunidade nia kuda rua mós na'ok husi ema deskoñesidu iha área Benduku, enkuantu suku rua, Umana Iku no Umana Ulu, Postu Venilale, antes ne'e halo ona tara-bandu, bainhira deteta sidadaun na'ok ema nia karau ida no kuda ida, sei selu ho karau lima kuda lima. Feliciano Venâncio Belo, GMN.